Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov mloog hmov tshua sawv daws zoo siab ntau muaj sij hawm zoo rov qab los piav pem dab neeg rau peb mloog kev lom zem laug caij laug nyoog thiab. Nyob li hnub no los kuv npaj tau ib zaj ntawm no yog tau tuaj ntawm tus yawg Ntsuab Lauj Thoj nyob sab Keem Nais los sab Noom Hem tod yog tus sau tuaj pub rau kuv hais. Zaj dab neeg no mas yawg Ntsuab Lauj muab sau ntsig txog hais tias zaj thiab twm sib txeeb teb chaws. Nws yog ib zaj tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai thiab siab kawg nkaus. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los coj caw yaum kuv tsoom saib nej sawv daws ua siab ntev soj qab no kuv koom mloog yawg Ntsuab Lauj zaj dab neeg no ib nyuag pliag kev lom zem laug caij laug nyoog raws li nram qab no, seb nyob li zaj no kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai xob ib ce mus zoo li cas na. Zaj dab neeg los zaj keeb kwm no mas yawg Ntsuab Lauj muab sau hais li no, hais tias sij hawm thaum 1988 mus rau 89 sij hawm ntawd, nyob rau ntawm lawv zos Keem Nais los yog zos Noom Hem ntawd no mas, lawv muaj ib tug niag yawg laus ntawd hu ua yog Ntxoov Xeeb no yog cov Hmoob Lis. Mas tus Ntxoov Xeeb no mas lawv yeej ib txwm nyob rau ib cheeb tsam puag ncig puag thaum Xum Kham los txog sij hawm ntawd nyob rau ntawm lub zos Keem Nais Noom Hem ntawd na. Ces sij hawm ntawd mas tsis muaj tsov muaj rog ces sawv daws nyob thaj yeeb lawm ces lawv tseem los nrhiav liaj nrhiav teb ua. Muab hais los txog tus yawg Ntxoov Xeeb no no mas, nws ib tug neeg muaj tswv yim laj lim tswv yim zoo ces yawg txawm mus pom ib lub hav iav ntawd mas, nim no yawg mus saib mus xyuas lub hav iav ntawd no ces ntxim li yuav zoo khawb ua liaj. Ces yawg txawm los yaum yawg niam tub txiv nyuag ces lawv txawm pais luaj cov teb ntawd ces luaj lub tiaj ntawd ces lawv txawm mus ua teb rau kom cov ntoo ntawd tuag raws li khawb ua liaj no na. Lawv mus luaj teb thawj thawj xyoo ces lawv luaj lub liaj ntawd. Ces twb yog hlawv teb tag es ntuj qhib tshiab, es lawv mus them teb li pib cog nplej. Tus yawg Ntxoov Xeeb no no mas, thaum ntawd nyob rau teb chaws toj siab no ces hais kiag tias yus lub nra ces yog nees pab yus ev nkaus xwb ntag na. Cov muaj nyiaj mas lawv muaj txog peb tug nees plaub tug nees thauj nra, thauj taws thauj nplej thauj pob kws, ho cov tsis muaj nyiaj ces lawv kuj ev ntawm nrab qaum xwb thiab. Cov txom nyem tsis muaj, ho cov muaj ces yeej yog ob tug peb tug nees thauj nra. Yawg Ntxoov Xeeb no mas ib tuam tsev neeg ib txwm yeej nyiam khwv noj khwv haus thiab nws cov nees thauj nra yeej muaj coob na. Nws mas yeej ob tug peb tug nees mas yeej tsis khaj hauv nws lub nkuaj los yog yeej tsis poob xyoo hais tias yuav tsis muaj nees thauj nplej thauj pob kws no lauj. Xyoo ntawd lawv luaj teb tag ces lawv mus them teb cog nplej ces yawg cab yawg ob tug nees mus tom teb. Ces nyob rau cheeb tsam ntawd no mas lawv tsis muaj nqeeb los ua tsev na yom, tsis muaj nqeeb ua tsev ces lawv txawm mus tev cov niag tawv txoob coj los sib khwb thiab mus phua xyoob sib khwb ua lub tsev rau cov nees nkaum nag. Ho lawv lub tsev nyob no ces lawv phua ntoo phua vuas los vov no. Lawv nyuam qhuav pib them teb txog tog twb them teb tsis tau tas ntuj qhib tshiab ces lawv pw tom teb ces tab tom 5 moos tsaus ntuj uas nim no nyuam qaib nkag cooj zom zaws no los mas ces ntuj cia li los ib nyuag huav nag loj tsawv xob ntsais pem plias los. Ces ua cas lawv nkaum nkaum nag ib nyuag pliag tu nag ntawd uas qaim hli nrig ntawd, ces lawv twb noj hmo tag ces twb pib pw lauj. Ces Ntxoov Xeeb tseem tias yog mus xauj yog tug nees seb uas yoov puas tom los yog puas muaj yoov li cas tso, yog mus rauv taws rau niag teb chaws muaj yoov ces tsaus ntuj ces lawv pheej kwv taws los rauv rau kom paj taws pob kom yoov tom tom nees thiab no na. Ua cas yog mus txog tod yog mus saib yog ob tug nees ces ua cas pw tsav qab rhib tod mus saib ces ua cas yog ob tug nees tuag lawm. Cia li tuag zoo zoo li uas koj muab khi cov nws pw tuag ntawd xwb. Rau qhov ntawm qhov chaw khi ntawd mas nws yog tiaj tiaj no yom, nws yog tiaj tiaj ces nws yeej ua tsev vov zoo rau, ces nws pheej sau taws rauv rau kom txhob muaj yoov tom xwb ces ua cas nws ob tug nees cia li tuag ua ke tag nrho nws ob tug nees ntawd lauj. Ces nws txawm nroo nroo rau nws poj niam me nyuam tias, Ob, yog ua cas ob tug nees ho tuag li no lauj? Ib tsam yog pas tas ntuj los nag xob nthe nthe xob tua xob hlawv li ua cas lauj? Nws txawm nroo nroo no ces lawv mus saib tag ces khuv xim ob tug nees ces quaj quaj, me nyuam los quaj quaj, poj niam quaj quaj ces sawv daws quaj tag ces lawv los pw. Yuav kaj ntug ces ua cas tus yawg Ntxoov Xeeb no txawm ua npau suav tias cas lawv tuaj khawb khawb lawv lub liaj ntawd tos nco dej cia li nrov voog pem hauv liaj los mus daj rhuv los mus, muab lawv zaj niam tub ntawd nyab tag nrho. Ces ob, thaum no tus yawg Ntxoov Xeeb no xav zoj tias ua cas ntuj twb tsis los nag qhov twg ua cas dej cia li huam pem hauv dej pem no los mus cia li muab peb nyab tais no lauj. Ces yawg los pab yawg poj niam me nyuam ces tsuj qhov twg los qhov av nroj nplis nplhu, tsuj qhov twg los qhov av nyam ces yawg los mus pab tsis tau yawg poj niam me nyuam li lauj. Ces poj niam me nyuam ces quaj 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 ces yawg ntsia ces av muab txhub zus txhub zus txhub zus lawm ces av muab npog tag dej muab npog tag ces ob, yawg ua cas ua tsis tau lauj. Ces yawg ntshai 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 ces yawg cia li tsim dheev lub dab ntub los, ua ces twb ho pom kev txoog yawg thiaj qaib dib twb qua qua lawm. Yawg txawm nroo nroo rau yawg poj niam tias, Koj niam lauj, ua cas ua npau suav phem ua luaj li no lauj? Ua cas hmo no ob tug neeg lam tuag li no, kuv ho ua npau suav tias peb tuaj ua teb qhov no ua cas nim no tseem tuaj khawb khawb av qhov no xwb, cas tos nco dej nrov voog los daj rhuv coob peb cov niam tub nyab tag nrho. Dej av muab nej nyab tag mas kuv niam quaj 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 pab tsis tau nej, kuv tsim dheev rau dab ntuj koj niam. Piav piav nws npau suav qhia nws poj niam tag ces nws poj niam txawm tias, Au, koj txiv los, ua npau suav dej daj nyab yus li no mas tsis tshua lam zoo ua npau suav li no. Ua cas ho mus tej tug npau suav txawv tag npaum li no? Ob niam tub txawm sawv los sib npais sib npais ntawm qhov cub pom kev huv mus saib ob tug nees ces, au, cas ob tug nees cia tuag tus caj dab lem cees ntawd lauj. Ces nyob rau ntawm yawg lub qab teb uas qab liaj ntawd rov nrad no ces muaj ib lub niag qhov saum nrad, nws kuj tsis yog qhov zeb qhov saum dab tsi loj loj thiab, ib nyuag qhov hav zawj saum rau hauv. Ces cheeb tsam ntawd mas tiaj tiaj xwb. Ces thaum ntawd ob tug nees ces yog tias tsis khawb qhov faus no ces yuav tau muab dov nram qhov saum. Yog tsis dov qhov saum no ces koj luag mus lwm qhov no ces tiaj tiaj xwb ces yuav luag mus tsis tau. Tsis tas li ntawd los yog ntawd tib yig mus luaj cov teb los yog npaj siab mus ua liaj ces yog ib leeg xwb, tsis muaj leej twg nyob ze, yuav thov tsis tau neeg pab, yog luag yog ob tug nees ntawd mus pov tseg kom deb txhob tsw lwj no na. Ces yog xav mus xav los ces ub niag tav tais hav nyob nrad ces muab luag tso, sib pab luag mus nram qhov saum no tso, muab dov lawm qhov saum hauv tso. Cov niag khaub taws no ntau ntau ces sau tej niag khaub tawg no pov kom ntau ntau kawm ib niag qhov saum puv nkaus rau hauv ces cuam tawm hlawv kom kub hnyiab kawm tag. Txawm tsis kub hnyiab tas los muab hlawv no kom nws kub hnyiab ua nqaij siav mus tso kom txhob tsw lwj no ces niag teb hav zoov ntoo ntau ntau tas zog. Ces lawv txawm muab luag dov rau niag qhov saum hauv ces nws yeej mus twb ntawm niag qab teb rau nrad xwb ne. Ces lawv cia li pheej mus txiav tej niag khaub, sau tej niag khaub no yuj tas zaj tas zog rau hauv ces ub hnub ntawd ces lawv them kab niag teb ntawd ces lawv kwv ntoo mus kwv xyoob kwv ntoo mus pov rau hauv ces ib ntsis tib niag qhov saum nco lawm pog hauv tuaj li hais tias lauj, luaj nkaus ib chav niag tsev os, txij nkaus ru tsev hauv tuaj ntag lauj. Hnub ntawd los tshav ntuj kub kub tas zog thiab, ces tsaus ntuj lawv los so zom zaws ces lawv txawm mus rauv taws rau pawg niag khaub ntawd no. Rauv taws rau pawg niag khaub ntawd cig ntsaj thuav ces lawv los ua hmo noj ib nyuag pliag zoj xwb ces ob yus hnov tsw qab rog ntxiag cuag ci nqaij nram qab teb tuaj xwb ntag lauj. Ces hnub ntawd ua teb ib hnub sab sab kwv cov niag cav taws pov rau nrad sab sab ces pw ib chim yog kaj ntug, tus yawg Ntxoov Xeeb no txawm ua yog toog npau suav hnov pom ib pab niag ntawd sib tham sib huam kev ev poj niam me nyuam daj vog los txog ntawm qab tsib taug txawm no sib tham ntsoog qees hais tias, So ntawm no ib pliag tso lauj, mam li mus lauj. Ua cas leej twg yog siab phem ua luaj li no yuav tuaj mus hlawv peb lub zos no kub hnyiab tas li no. Zaum no ntshe tsis tau chaw nyob li lawm lauj. Hnov sib tham ntsoog qees li no ces Ntxoov Xeeb txawm nug tias, Au, cov kwv tij nej mus dab tsi ua cas nyuam quaj ntsoog qees li no? Ntxoov Xeeb txawm hais li no, ces lawv txawm tig hlo tuaj teb Ntxoov Xeeb tias, Au, txiv hlob, yog koj los sav, koj tuaj mus dab tsi? Ntxoov Xeeb txawm teb tias, Tuaj ua ib nyuag qhov teb no, tuaj them teb no cog nplej os. Ntxoov Xeeb hais li ntawd rau lawv ces lawv txawm teb Ntxoov Xeeb hais tias, Xyov leej twg siab phem na tuaj ua rog rau peb, tuaj mus hlawv peb zos es kub dhau hwv lawm nyob tsis tau, tawm khiav los mus na. Txawm piav li ntawd rau Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb txawm tias, Au, leej twg hlawv nej zos qhov twg? Txawm taw tes koj sim ntsia seb me. Peb lub zos ces tseem kub nplaim daj rhuv tod, peb tsis tau kev nyob qhov twg li lawm, peb khiav tawm los mus nrhiav chaw nkaum lauj. Txawm piav ntawd rau Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb ntsia ces ua cas yog niag qhov sau Ntxoov Xeeb lawv mus hlawv nees xwb no. Ces au, yawg ntsia ntsia tag ces yawg yuav qhia tias yog yawg hlawv, yawg kuj tsis kam qhia thiab ces yawg txawm tias, Au, ua cas leej twg lam tau lam hlawv no na yog? Txawm sib tham li no ces poj niam me nyuam quaj ntsuag qees ces cov niag txawm sib tham no, Mus lauj, mus lawm tom no lauj. Me nyuam quaj ntsuag qees li no tsis tau mov noj lawm, mus lawm tom no. Hais li no ces ua cas muaj tej tus laus laus ev pob phuam nrab qaum nrig tus pas los muaj, ho tej tug ev tug me nyuam nrab qaum, ib tug me nyuam xub ntiag tuav tus ntawm tes los muaj, ho tej tug yawg laus laus ev lub yeeb thooj nrig tus pas los muaj. Nws ntsia ces lawv txawm los mus ib niag kev nkhaus nkoo no ces ua cas los mus ntawm qab tsib taug rau tod mas niag tsis muaj kev na, ntawm qab tsev rau tod ces ua cas mus txog tod cia li mus ntaus paj tsam tod ces cia li mus so tom ntug teb tod ces nyob pawg lug rau tod. Sib tham poj niam me nyuam quaj ntsuag qees rau tod ces ua cas yawg Ntxoov Xeeb tsim los ho niag twb ho pom kev dawb vog lawm. Yawg Ntxoov Xeeb txawm ncig tuaj mus xyuas lub niag qhov sau nrad seb uas hmo ntawd hlawv cov niag taws ntawd kub hnyiab zoo li cas, uas cov niag ob niag nees ho pom kub hnyiab li cas na. Yawg tuaj mus ntsia ntsia tag ces cov niag taws yeej kub sau tag lawm tab sis tshuav cov niag ncaig no ntau tas zog rau hauv yeej tsis tau tuag. Ces tsis hais tias kav liam thiab mas nws mus saib no los txog ces nws txawm los piav rau nws poj niam tias, Au, koj niam lauj, ua cas nag hmo kuv los ua npau suav hais tias muaj ib pab kwv tij khiav teb chaws los mus, kuv nug tias los mus dab tsi no hais tias muaj neeg siab phem mus ua rog rau lawv, hlawv lawv lub zos kub hnyiab, lawv nyob tsis taus, lawv khiav tawm los mus no cas kuv los ua npau suav no ne. Cas tuaj ua cag teb na los ua npau suav phem ua luaj li no, kuv ob tug nees ho tuag no thiab yuav ua cas lauj? Tus leej txiv txawm tham li ntawd qhia tus leej niam ces tus leej niam txawm tias xyov li tiag koj txiv, cas ob tug nees no tsis khua yuav tuag na ua cas ob tug nees cia li tuag ob tug zoo li no, cas yuav nyuaj siab ua luaj li thiab. Yog teb no puas yuav ua los tsis ua lauj? Ob niam txiv txawm txhawj tsem tsawv. Ces hnub ntawd los ua teb yuav tav su ces tsis muaj dab tsi noj ne, niag ntuj qhua teb nkig ces nyuam qhuav los nag ib ob nyuag kob ces tsis tau muaj dab tsi hlav, nplooj hmab nplooj ntoo yam zoo noj los tsis tau hlav na. Ua teb yuav tav su, ces niag Ntxoov Xeeb no txawm hais rau Ntxoov Xeeb ib tug me nyuam xeeb ntxwv ntawd hais tias kom nkawd mus dawj khauj khaum coj los rau lawv ua su no na. Nkawd yog txiv tub yawg ntawd nkawd txawm mus dawj khauj khaum los ua su no. Ces lawv sawv daws mas lawv yeej them teb os, cog ub cog no txiav laj txiav xws ntawm nyuag teb ntawd, ho nkawd ob txiv tub mus khawb khauj khaum los nws qhov teb no mas nyob rau pem hauv pem yeej hav iav xwb ne yom, ces nkawd mus dawj los dawj ntawm luag teb xwb thiab no. Luag teb los yog ntug teb ntawd xwb no, ob tug txiv tub mus dawj dawj khauj khaum ib pliag ces khawb tau ib niag ntwg khauj khaum rau tus me nyuam nqa. Ces tus yawg Ntxoov Xeeb pheej dawj pheej dawj ces txawm dawj tau ib tug khauj khaum daj ntawd loj loj tas zog ces nws txawm, Ub, me tub lauj, tus no mas loj tiag tiag li na. Txawm muab rau tus me nyuam nqa. Nqa ces ib me pliag ces nkawd twb khawb khawb txaus ces tus yawg Ntxoov Xeeb txawm hais tias, Me tub lauj, tsum lauj, khawb li no xwb, txaus noj ces tsum, lwm zaus mam rov qab khawb dua lauj, es nqa cov kab pum ntawm koj los mus rau pog hau peb noj su, hais no na. Ces txawm muab cov kab pum rau tus me nyuam nqa los. Ces tus yawg Ntxoov Xeeb no txawm pais rau tom uas ntug hav iav tim ntug fab tid mus xawb kaus suab lawm. Ces tus me nyuam nqa cov khauj khaum los ces tus niam pog Ntxoov Xeeb no mas lawv tseem pheej khaws khaub, tseem pheej them teb tsis tau los rauv taws los npaj su. Ces tus me nyuam los rau pem tsev lawm ces txawm hnov quaj peb rhe pem tuaj ces xav tias ntshe cov me nyuam yaus sib thab pem xwb. Ces twb nyuag pliag ntev tsawv ntawd ces nws mam li los, los txog ces ua cas tus me nyuam ntsej muag puas nyag ntsej muag dub tas, saib ces ua cas tus khauj khaum daj ntawd taij rawv tus me nyuam sab tes lauj. Ces tus me nyuam ces ib ce tshee na xwb los ntsej muag twb dub tag. Me tub, ua cas rau koj? Niag khauj khaum taij rawv sab tes, Ua cas koj tsis ua zoo saib, niag khauj khaum koj muab koj tom koj lauj. Tus niam pog mam li los mus ntho nkaus tus niag qws muab tus niag khauj khaum ntawd tsoo kiag. Ob, muab tsoo kiag ces nim no khauj khaum no mas txawm yog tus ciaj ntawd koj muab tsoo tu lawm los nws tsis tau tas nws lub zog ntawd ces nws yeej tseem tom rawv koj, nws tsis lam tso na. Muab tsoo kiag ntsoog kiag lawm los tus khauj khaum tseem tom rawv tus me nyuam sab tes lauj. Ob, dua tsis tau li lauj, ua cas ua tsis tau ces tus niam pog thiaj muab tus ciaj ntawd tsoo kiag, ces thaum muab tsoo ntsoog tag nrho ces thiaj plam plaws tus me nyuam sab tes los ces me nyuam ntsej muag thim xem tag li. Tus me nyuam ntawd mas twb yuav muaj li ntawm 5 xyoo los 6 xyoo kiag lawm ntag no. Tus me nyuam ntsej muag dub thim xem tag li ces tus niam pog mas cem cem yawg Ntxoov Xeeb tias, Thaub laus, ua cas koj mus khawb khauj khaum koj tsis nqa koj los koj cia tus me nyuam nqa los, khauj khaum muab nws tom es tsam no nws ntsej muag dub tas xiav tag no ua cas lauj? Ces cov niag tub nyab lawv mam los txog ces ua cas tus me nyuam ntsej muag ntshaus tag li lauj. Yawg Ntxoov Xeeb los txog nqa tus poj niag kaus suab los txog, Es ua cas khauj khaum tom nws xwb ho zoo li ntawd mas? Twg twg yog paub na, kuv twb hnov quaj peb rhe pem no kuv xav tias ntshe lawv sib thab xwb no cas kuv los txog nws ntsej muag dub tag no kuv saib nws khauj khaum tseem tua rawv nws tes. Ntawd ces Ntxoov Xeeb ntsia ces tus khauj khaum tom ces tus khauj khaum daj loj loj ntag. Los rauv taws txawm muab cov khauj khaum hau rau hauv lauj kaub ces tus me nyuam ntsej muag dub tag me nyuam pw saum txaj. Lawv noj su tag ces tus me nyuam nkees nkees tas zog ces tsis paub ua cas lauj, niag khauj khaum tom xwb mas nws tsis paub muab tshuaj muab tsi qhwv ne. Rau qhov niag khauj khaum tom no mas tais koj nqaij ces mob tab sis nws tsis ib yam tsiaj muaj taug dab tsi yuav voos tuaj na. Me nyuam ntsej muag ntshaus tas ces ob noj su tag lawv cov mus teb tus me nyuam tsis sawv lauj, di ncauj dub tas ces niam pog nkawd ob tug laus txawm xav zoj tau tias ua cas tus me nyuam no ho mus txawv tag npaum li no, khauj khaum tom tsis khua yuav zoo no na. Ces niag tub nyab rov qab mus them teb. Nkawd zov ib nyuag pliag twb 2 moos 3 moos ntawd ces ntsia tus me nyuam txaus txaus txhawj ces kav liam puas chawj los mus tsev lauj. Ua cas tus me nyuam zoo no mus tsev mus nrhiav tshuaj tso. Ces lawv los tsev ces ob mus noog tus twg los tus tsis paub tshuaj dab tsi, niag khauj khaum tais tom no xwb ces tsis paub ua cas rau lauj. Tsaus ntuj no hmo xwb ces nkawd tus me nyuam tuag. Ces xyoo ntawd xyoo ib no tus me nyuam tuag ces ob muab tus me nyuam coj los ua dab qhuas tag ces nkawd khub niam txiv txawm sib tham li no, Cov teb no puas yuav khua ua los tsis khua ua? Cas mus pib cov niag teb no ua npau suav phem thiab, ob tug nees los ho tuag zoo no puas yuav khua ua los tsis khua ua lauj? Ces niag tub nyab txawm hais tias, Niam thiab txiv, tsis ua peb twb tsis muaj teb qhov twg ne, xyoo no nej twb kawm luaj cov teb no, tsis ua cov teb no peb yuav ua qhov twg? Lub caij no lig tag npaum no peb tsis ua peb tseem rov mus luaj rau teb tshiab peb yuav tau ntuj hlawv lawm na. Tsis tas ntawd teb loj kab xwb na, kav tsij mus ua, nyaj tsis muaj dab tsi. No ces lawv txawm tuaj mus cog nplej xyoo ntawd, cog nplej xyoo ntawd cov nplej zoo zoo tas zog na, cov nplej zoo zoo tas zog ces thaum uas cov nplej siav zoo rau liag kiag ces leej twg pom leej twg yeej qhuas tias, Ntxoov Xeeb lauj, koj cov nplej mas zoo tiag tiag li, siav tiag tiag li. Ntshe xyoo tshiab no peb tau tuaj puab koj qab koj ntug ntag. Tus twg tus yeej tuaj qhua ntawd rau Ntxoov Xeeb ntag. Tab sis ua cas thaum yuav nqis tej mus hlais kiag cov nplej ces txawm lawv nyuag kob nag nrog cua do dig los mus. Tag kis lawv mus txog tom teb ces nplej ces cua xuas cav luam ib tog los mus, ntau pam tsam khaub zig tag, qaug lov tas huv rau daim teb hauv li lauj. Cov niam tub txiv nyuag tuaj mus hlais nplej ces thov mas nws ua nplej nruam ntau xwb, nruam los nruam hlais los hlais li lauj. Tuaj mus teeb qhov cos kiag tom teb ces pw rawv tom teb xwb ntag na, nplej lov tag huv tseem cia hnub puav tuaj hlais ces nplej qhuav tas hlais nyuaj heev. Lawv yeej teeb qhov cos kiag tom teb ces pw rawv tom teb li ntag lauj. Ces xyoo ntawd hlais cov nplej tsuag tag nrho cov nplej mas twb yeej siav zoo, cov nplej mam li qaug ne. Ces cov nplej muab hais los txog kuj yog tsis xiam thiab. Lawv hlais nplej tag nrho ces yawg Ntxoov Xeeb txawm hais rau Ntxoov Xeeb cov tub tias cov me nyuam na, ua xyoo no peb twb muaj ua ib xyoos li no daim teb twb do ces peb kav tsij khawb. Qhov twg khawb tau ces khawb ua liaj, qhov twg khawb tsis tau los rov qab cog ib xyoos nplej ntxiv rau, es tu daim teb kawm pob ntoos lwj tso peb mam li khawb los tau, tab sis tej qhov khawb tau khawb ua ntej ntag na. Ces thawj thawj xyoo ntawd xwb ces lawv txawm mus pib khawb. Ces lawv txawm mus khawb tau ib co nyuag zes liaj qib ntais kuj tsis dav thiab, tej zes dav kuj dav li tsib rau mev, tej zes nqaim ces 2 mev 3 mev xwb los thaum mas nws xuas twm ua thiab nws xuas tes khawb ces yeej tsuas khawb tau txij ntawd xwb thiab. Thaum xub khawb mas lawv khawb cov av tiaj av qhuav na, ces lawv xub khawb cov ntawd ua ntej, ces thaum ntuj nqis nag lawv mam mus khawb cov liaj hav iav no, mus khawb cov hav iav ces cov ntawd mas yog hav iav khawb ngaib ne yom, ho cov qhuav no ces lawv xub khawb thaum ntuj tsis tau los nag lawm no na. Ces cov hav iav mas yeej tiaj tiaj ces Ntxoov Xeeb txawm hais rau cov tub hais tias, cov hav iav twb tiaj tiaj li no lawm ces mus khawb cov av qhuav tom nej xwb tso, cov no ces txog caij laij ces cia li muab laij ces mus puab ntswg ces cog nplej xwb. Txawm sib tham li no ces lawv txawm cov hav iav ntawd ces lawv txawm tsis tau khawb no. Lawv pheej khawb cov av qhuav ces txog lub caij lawv mus laij cov liaj ntawd lawv cog nplej na, ces lawv yeej xub laij cov av qhuav ntej thiab lawv tso dej los rau cov av qhuav ces xub laij rau qhov cov ntawd mas cov ua nyuab. Ho cov hav iav no ces nws av yeej zoo zoo ces lawv cia li pais laij ces ntaus ces mam lo rau ces cog xwb no na. Cov hav iav cov av zoo zoo ntawd mas nws nyob rau nram qab lawm, ces lawv yeej xub tso dej rau pem luag ces xub laij cov pem nqis los no. Laij los mus txog cov hav iav ces ub hnub ntawd ces lawv cov me txiv tub nyuag lawv txawm mus laij cov hav iav. Lawv mus xuas, lawv tso twm mus tsuj mus laij hauv xwb ces ub yuv, thaum uas lawv tsis tau laij mas lawv tsis pom khauj khaum, tiam sis lawv mus laij kiag xwb ces ib me ntsis ces khauj khaum ces nkag xwb xaws liab vog rau ub rau no mas tsis paub hais li lauj, koj mus tsuj hauv xwb los yeej mus tsuj tau yeej tom yus li lauj. Ces hnub ntawd ces lawv ntes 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 khauj khaum ces ub tau ib niag maum kawm lauj. Lawv mas zoo siab hlo tau khauj khaum ntau tiag tiag li. Lawv los txog ces lawv txawm muab cov khauj khaum coj los dua pov qhov cos ces xuas qhov cos tuav no. Xuas qhov cos tuav ces ub tib niag qab cog dawb paug ces lawv mam li muab daus coj los ntim cov khauj khaum rov qab muab nthees dua. Hnub ntawd tsaus ntuj ces yawg Ntxoov Xeeb cov tub los mus tsev ces tshuav yawg Ntxoov Xeeb thiab yawg Ntxoov Xeeb poj niam thiab ob tug me nyuam xeeb ntxwv lawv plaub leeg nyob tom teb. Ces tsaus ntuj tav caij qaib pw zom zaws ces txawm los nag xuj xuav. Ces noj hmo tag ces pheej los nag xuj xuav xuj xuav niag caij ntuj nag no ces yeej pheej los nag tsis loj thiab tab tom los nag xuj xuav xwb. Ces muaj muaj yoov tus twm no mas lawv yuav muab khi tsau hawv xwb os. Ua cas lawv noj hmo tag lawv pw xwb os, ua cas txawm hnov tus twm quaj ob suab. Hnov quaj ob suab ngaj no tag ces txawm hnov plij plog plij plog plij plog tau lub hawv tuaj zoo li uas nws sib nraus los yog uas nim no nws nplawm av tod na. Yawg Ntxoov Xeeb hnov ces Ntxoov Xeeb tseem tawm tuaj mus xauj seb yog ua cas tus twm ho quaj li ntawd no na. Yawg tuaj mus txog yawg tuaj mus ntsia ces tus twm pheej yoj taub hau. Ces zoo li muaj yoov tsaws ces pheej yoj taub hau ntov dej tuaj mus pheej xuas ko tw nplawm dej no plij plog plij plog tod. Yawg ntsia tag ces tseem xav tau tias ntshe nws muaj yoov twm nim no ntov dej xwb, yawg rov qab los. Ua cas ib pliag zoj yawg hnov rov qab nrov plij plog plij plog plij plog tom tus twm nyob tuaj. Yawg rov qab mus txog tod yawg mus saib ces ua cas npam ntawd tus twm tsis zoo li qub lawm ho. Tus twm cia li pheej tuav keev dhia ntaus ntxwm mem ces cia li pheej mus nrau lub hawv los yog nrau tej niag av laij tag ntag lauj. Ces zoo nkaus nws ob peb pam thawj rau tod, zoo li nws, zoo li ho muaj tus nyob tom no nws lem loo rov qab los ob peb pam thawj tom no mas los nrau laij tej av hauv mas nws av ya rig nqug rau rau no xwb, ob peb teg muaj ceem tag nrho zoo nkaus plhaw yos mus teb rau tod ua no tuaj ntag. Tus twm ces yeej quaj ngij ngaj rau ub rau no ho mus nrau av ntaus pam thawj pob tsag av rau ub rau no mas av ya rig nqug rau ub rau no xwb, yog ntsia tag npuab cas tus twm no lam ua tsis txawv tag mas ne. Mas zoo nkaus tus twm ntshai ntshai tas zog, yog tus twm no mloog lus tas zog. Yog nthe tus twm ob peb suab tag nrho, tus twm twb nres kiag, zoo nkaus ib ce laim dais mas nplawm av mij npawj rau ub rau no xwb, rov qab nrau npuam qub tuaj thiab ntag. Ces yawg xav xav ces kav liam puas chawj, nws nrau nws ntawd nws yeej tsis mus qhov twg thiab, qhov chaw ntawd qhov chaw nws nyob ces kav liam, yawg cia li rov qab los lawm. Yawg rov qab los pw ces ob tus twm ces xyov ua ntev ua luv tsis paub li lauj. Tag kis kaj ntug yawg mam sawv mus xyuas yawg tus twm. Mus txog tod ces ua cas tus twm tuag tib pob, tsa qab rhib zoo nkaus koj txhob txwm muab nws ntxeev tiaj, zoo li koj muab tua tuag koj muab ntxeev tiaj koj yuav phais. Tus twm cia tuag tib pob zoo zoo tes taw ces cawm nkoos li ntawd ho ob lub phaj kub ces yeej zoo li koj txhob txwm muab nws coj mus ntxeev tiaj yuav phais. Yawg xav zoj tias ntuj ua cas kuv tus twm zoo no lauj, muab saib mus saib los tus twm tsis ua li cas cia tuag tib tug zoo nkaus koj txhob txwm muab nws pom qhov ncauj tuag xwb thiab. Ob, yawg ntsia ntsia tag yawg txawm los hais yawg poj niam tias pog laus, wb tus twm tuag los? Ua cas ho tuag na, yuav paub los ua cas na? Tsov tom twg siab phem muab tshuaj rau kuv tus twm los yog ua cas kuv tus twm ho tuag ho ua no lauj? Ces nkawd ob niam txiv ntawd tuaj ntsia ntsia tus twm ces quaj quaj tag rau tus twm tsis paub ua cas ces zaum zov ob niag twm ces ib pliag noj tshais ces tub nyab tuaj txog ces leej txiv quaj quaj rau cov niag tub tias, Ob, me nyuam lauj, cas no hmo kuv tus twm quaj quaj, pheej nrau nrau av tag kis no mus xyuas tus twm tuag ua cas lauj? No ces cov tub tuaj txog tuaj ntsia ntsia tag cov tub tias, Txiv, tus twm puas ua cas puas mob los? Yuav paub los ua cas? Nws mob nim muaj ib zaug nws yuav tuag zoo koj cas? Nws mob nws yuav tuag yuav tsum nti yuav tsum huab cheej yuav tsum paub ua cas? Tus twm quaj quaj hmo no ib hmos tag kis no tuaj xyuas tus twm cia li tuag cuag txhob txwm muab nws ntxeev tiaj zoo koj xwb, yuav paub nws los ua cas? Ces tub nyab tuaj txog nroo nroo tag ces, Ob, yog tus twm tuag ces tsis tau twm laij liaj lawm lauj. Ces cov tub txawm tias, Txiv, yog ntawd tus twm no peb yuav muab ua cas, peb yuav muab phais noj los peb yuav muab ua cas? Ces leej txiv tias, Kav liam puam chawj, tus twm yog tus twm ua teb hlub hlub ces kav liam puam chawj tso. Nim no tuag tsis tuag los tuag lawm ces nim loj loj ho muab luag tsis taus thiab ces seb ua cas khawb qhov tso muab faus xwb. Hais li ces pab kwv tij txiv tub ntawd txawm tias, Khawb los khawb lauj no ces lawv txawm mus khawb tus niag qhov loj loj cuag lub niag qhov npoos rau ntawd ces lawv muab niag twm dov coj mus faus rau hauv. Tus twm tuag ces tsis tau twm laij liaj ces lawv mus khawb lawv mus tuav mus tsuj av xwb na. Mus khawb mus tuav tsuj av ces hmo ntawd rov qab pw nram teb. Lawv pw pw yuav kaj ntug ces ua cas pheej hnov nrov nrov nkaus tsov nyooj pem uas tus kwj liag hauv dej pem tuaj ne, phuj lub suab txawv txawv no hu voog no pem hauv dej tuaj. Lawv mloog mloog pab cas lub suab no txawv luaj no yog tsov los dab tsi pheej quaj no ne. Lawv niam tub txiv nyuag sawv daws hnov, ces koj twb nroo rau kuv, kuv twb nroo rau koj, ces xav tias yog tsov los dab tsi pheej quaj ntawd. Ces kaj ntug tus nyab sawv los ua tshais, ua cas los txog dej tu ntawm kwj liag tu lawm. Ces txawm tsa tus tub tias cas dej tsis los lawm, kom mus xyuas dej seb yog dab tsi thaiv dej qhov twg cas dej tsis ntws los. Tus tub mam sawv los taug kwj liag mus xyuas ces ob ua cas dhau plaws taug kwj liag dhau plaws ntug teb rov pem toj, yuav txog tom qhov chaw cas dej los xwb ho ua cas nrov plig plog pem nws kwj liag tuaj, zoo nkaus dab tsi ntaus dej pem tuaj ces ceev nrooj mus txog ntua pem, ob cas pw ib tug ntses yeej loj luaj nkaus plab hlob pw rau pem niag kwj liag pem ua lub luam lub luam pem. Lub taub hau yav cev pem zoo nkaus nws tseem tsa tau tseem nplawm tau, tab sis vog kwv tw no nkaus tsis muaj zog lawm, tsa tsis tau, nws saib yav kwv tw ces ob ntsia mas yog tus ntses ntag. Tiam sis cas tus yuav mus loj ua luaj thiab yav kwv tw no tsis muaj zog los nws saib ces doog tag zoo nkaus dab tsi muab ntaus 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 ntsoog tag li lawm. Nws ntsia ntsia tag ces nws txawm muaj ntsis ntshai txawm los qhia leej txiv tias txiv, cas muaj ib tug ntses loj loj nyob pem hauv dej pem, pw niag kwj liag pem thaiv dej dej tsis los no lawm. Ua cas tus ntses ntawd txawv luaj, koj sim mus xyuas soj. Ces leej txiv txawm tuaj mus saib, tuaj mus txog tuaj mus ntsia ntsia tag, ua cas tus ntses no yuav mus loj tag npaum no, yuav mus pw puv nkaus niag kwj liag zoo li koj es ua cas zoo nkaus vog no tsis muaj zog li lawm. Nkawd mam twb zoo saib ces doog tej twb thaj hle tej kab tej kab tawv zoo nkaus koj txhua roob tau txua txua ntau li lauj. Ces nkawd ntsia ntsia tag ces Ntxoov Xeeb txawm hais rau leej tus tub tias tub kav liam puas chawj no ces Ntxoov Xeeb tseem tuaj ywm ob peb nyuag los rau hais tias, huab tais ntses, ua cas koj yuav nyob koj tsis nyob tom koj vaj koj tse, koj yuav los nyob ntawm kuv txoj kev ua tus dab tsi os? Kuv txoj kev no tshav ntuj tuaj tshav yuav kub lawm, nag tuaj nag yuav ntub ho, ua cas koj los nyob tsim kuv txoj kev no? No kuv chaw ua noj ua haus koj kav tsij rov qab tom koj zej koj zos koj teb koj chaw na. Koj chaw nyob nyob tom dej loj es koj tsis nyob twg tom koj los dab tsi ntawm koj. Koj los qhov no ces kawg koj tsis yuav tuag tshav xwb los huab tais ntses. Yawg txawm tuaj yws yws no tag ces txawm los cia li kav liam ces dej hnub ntawd dej tsis los ntawm kwj liag lawm. Ces lawv mus nrhiav dej tom hav iav coj los ua noj xwb. Ces tag kis ntawd noj tshais tag xwb ces ua cas noj tshais tas tus nyab txawm cia li nkees nkees mob mob taub hau ces tus nyab cia li tsis mus ua teb, tus nyab cia li pw. Pw ib nyuag pliag tseem xav tau tias cas tus nyab na ib txwm tsis lam pw no na, tus tub txawm los xyuas tus poj niam ces los txog tus poj niam kub kub tas zog ces tub txawm hais rau txiv tias txiv, cas noj tshais tag nyab cia li mob taub hau kub ua npaws, yuav cas? Kub ua npaws ces mus nrhiav tshuaj xwb. Ces noj su tas su ces kawm tus tub nyab ua ntej los mus tsev. Ces tus tub hais leej txiv tias, Txiv lauj, yog kuv niam neb ua teb neb khawb av no ces neb khawb av ib pliag tso, tsaus ntuj neb lawv qab los tsev tso mus nrhiav neeb rau nyab thiab tso, cas kuv pheej nyuaj nyuaj siab tas zog, kav liam los mus tsev, peb los mus ua ib thaj neeb saib tsev tso peb mam rov qab tuaj. Hais ntawd ces lawv ua ntej los mus tsev ces tshuav nkawd ob tug laus tom teb, ces tas caij los ob tug laus mam li los. Los txog tsev ces Ntxhuav Xeeb thiaj tuaj mus thov uas tus yawg Ntsuab Lauj tuaj mus ua neeb no, thov tus yawg Ntsuab Lauj Thoj no tuaj mus ua ib thaj neeb saib Ntxhuav Xeeb tsev ntag. Yawg tuaj ua neeb ces o, yawg txheeb kiag mus txog hauv ces tus dab zaj uas tus tsham chim hav iav no yom, nws zoo li peb neeg toj siab na, nws tsis yog neeg nyob nram nroog na, es tsis yog neeg nyob tom dej loj. Nws zoo li peb neeg toj siab uas yog neeg nyob npab nauj ces nyob tej hav iav ntawd xwb na, nws vaj nws tsev nws zej nws zos nyob ntawm hav iav ntawd xwb, nws tsis yog nyob tom dej loj li os. Peb Hmoob nyob tom nroog na, nws hav iav ces muab piv xam li peb neeg nyob toj siab, nyob pem hauv sab pem npab nauj tsuas muaj dej haus chaw ntxoov ces nyob xwb na. Txheeb mus txog hauv ces tus tsham chim hav iav los yog tus dab zaj hav iav no txawm hais rau tus txiv neeb no hais tias, ua cas nws nyob nws teb chaws ntawd kav lub zoov ntawd los laus li ntawd tsis muaj leej twg tuaj mus thab nws. Nws nyob nyob ntawd ces ua cas cia li muaj neeg tuaj mus thab tuaj mus ua rog rau nws, tuaj mus ua phem rau nws, tuaj mus nrog nws sib ntaus sib tua mas lawv sib tawm tsam hnyav kawg nkaus li. Lawv twb sib hais ib nplua hais tsis sib haum, lawv twb khiav tab sis mas lawv tsis muaj chaw nyob li, mus txog qhov twg los tsis muaj teb muaj chaw nyob li, lawv thiaj mus nkaum rau tom ntug zos xwb. Ua cas tus yawg Ntxoov Xeeb no cia li tso ib tug yawg zog loj loj tas zog tuaj mus tuav lawv zej lawv zos, tuaj mus tsuj lawv cov neeg mas lawv me tub me nyuam mas tuag tag, tus raug mob los raug, tus tuag los tuag lawm. Mas lawv sib tawm tsam mas ua heev kawg nkaus mas ua ua lawv cov neeg tuag coob kawg kiag nkaus li lawv thiaj ntaus yeej. Ces lawv kuj ntaus ntaus nws tua kiag nws tuag kiag lawm ntag, tab sis lawv cov neeg raug mob hnyav tas zog hos. Lawv tus tub hlob ces pw nrom luam nram tsev xwb, yeej mus tsis tau qhov twg li lawm mas qhov phem thiab qhov zoo mas sib npaug zos xwb. Mas hais kawm tus yawg Ntxoov Xeeb no cia li khiav xwb, tsis zoo nyob qhov ntawd, yog tseem nyob ntawd ntxiv thiab mas muaj neeg phem tuaj lawv rov qab sib ntaus sib tua mas lawv ua zam tsis tau Ntxoov Xeeb kom txhob tu siab. Tam sim no lawv tus tub raug mob mas lawv tseem chim kawg nkaus li. Yog hais tias tus tub ntawd lawv kho zoo lawm mas tsis luaj twg, yog kho tsis zoo mas lawv tseem los ua plaub rau Ntxoov Xeeb, rau qhov Ntxoov Xeeb nyob ntawd mas Ntxoov Xeeb tsis pab lawv thiab. Mas kom yawg tsum cia li khiav xwb, peb hnub tom ntej no mas lawv tseem mus thov neeg tuaj nrog lawv zov lawv lub zos ntawd, rau qhov uas muaj neeg phem tuaj txeeb lawv lub ia teb chaws nyob lawm mas lawv tseem mus thov tej txheeb tej ze tuaj nrog lawv nyob tiv thaiv lawv lub zos ntawd mas. Kom yawg Ntxoov Xeeb cia li tsum lawm, yog tsis tsum tseem rov qab mus nyob ntxiv thiab ntag ces lawv zam tsis tau Ntxoov Xeeb kom txhob tu siab. Txawm hais li ntawd rau yawg los ces o, yawg txheeb pom li no ces yawg thov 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 ces yawg muab nyiam txiag xyab ntawv mus thov muas li ub li no los luag tsis kam li lauj. Thov luag npaum twg luag tsis kam, luag tias luag tsis muaj teb muaj chaw nyob lawm, luag teb chaws yeej qhov ntawd xwb, mus lwm qhov luag muaj luag tus tswv kav lawm, mus los yuav mus sib txeeb teb chaws, yuav mus sib ntaus sib tua xwb, luag tsis kam li no lauj. Ces tus yawg Txoov Lauj no ua thaj neeb ntawd saib tag ces yawg muab teem cia rau, ces tau muaj tsib rau hnub ces tus nyab ntawd zoo, zoo ces lawv ua neeb kho tus nyab ces yawg Ntsuab Lauj txawm hais rau tias, caiv nrad tus nyab no mas yog raug nram lawv cov teb liaj nrad raug dab tsham chim zaj ntawd lawm mas caiv tsis pub mus nrad. Ces zoo dua ces kom lawv tsev neeg tsis txhob mus, kom tsum txhob mus, ho yog yuav mus no ces txawm kom mus coob coob tso, sawv daws mus ua tej ntawd nram nrad ua kom tag mas mam li ua. Ho yog lawv ib yig mus ua xwb no ces yus tsawg lawm, ces paub tias yuav hais tsis yeej luag ces kom tsum tsis txhob mus no. Ces xyoo ntawd yawg Ntxoov Xeeb xav xav tias, ab, cov teb muab khawb zoo li no lawm thiab, yog tsis ua yuav tsis tau noj, ces cia kuv sim mus thov seb no. Ces xyoo ntawd yawg Ntxoov Xeeb txawm tuaj mus fiv ib lub yeem nyuj kiag ntag no. Tuaj fiv ib lub yeem nyuj rau tus lub hav zoov los tus tsam chim kwj deg kwj ha ntawd tso kom pov hwm pov yam yawg ua kom txhob muaj mob, muab cov qoob ntawd sau tas chim twg no ces yawg mam li mus pauj no. Ces xyoo ntawd txawm mus fiv ib lub yeem. Ces xyoo ntawd yawg mus ua teb ces nim no kuj tsis muaj dab tsi thiab, txawj mob los txawj zoo, mob raws huab raws cua. Ces xyoo ntawd yog cov qoob yeej tau zoo tsim nyog xoom khua rau ces xyoo thib ob ces twb xav tias tsis ua tab sis mas cov nplej los kuj zoo thiab khuv xim daim teb no na. Ces yawg txawm rov qab mus ua, rov qab mus rhov cov liaj ntawd dua, tab sis xyoo ob ntawd no mas yawg tsis fiv yeem lawm os, yawg fiv xyoo ib xyoo ob yawg tsis fiv. Cog nplej tag nrho, cov nplej pib ciaj xwb ces o, yawg tsev neeg rov qab mob dua lauj. Tsev neeg rov qab mob ces rov qab kom yawg Ntsuab Lauj mus ua neeb saib dua. Ntsuab Lauj mus ua neeb saib ces Ntsuab Lauj thiaj hais rau yawg Ntxoov Xeeb tias, koj tsev neeg no mus raug rau nram koj lub liaj los yog raug rau tus dab tsham chim zaj lub hav iav ntawd lawm mas zoo dua koj tso tseg koj txhob mus ua lawm. Xyoo tas no sis lawv hais rau kuv tias xyoo tag no sis koj thov lawv, lawv muab rau koj ua ib xyoos xwb. Koj them nqi tag rau lawv los lawv twb pub koj ib xyoos ces xyoo no lawv tsis pub koj ua tsis pub koj nyob lawm. No xyoo no koj mus ua koj puas fiv lawm? Yawg Ntxoov Xeeb txawm tias xyoo no kuv ua kuv tsis fiv lawm, xyoo tag no kuv fiv ib xyoos, xyoo no kuv tsis fiv lawm. No ces yawg txawm yws yws tias koj txhob mus ua lawm na, koj ua cim no muab cim no noj tag ces tsum tsis txhob mus lawm. Mas cov mob no mas yog saib zoo ces caiv tsis pub mus lawm. Txawm muab sib tham li no. Ces yawg Ntxoov Xeeb txawm hais tias yog li ntawd ces kav liam puam chawj tso, muab cim qoob ntawd noj tag tso, kav liam puam chawj nyob li ib ntus tso, yuav ua los mam li ua. Txawm muab sib tham ntawd tso tseg ces yawg Huas Neeb saib cov me nyuam ntawd zoo. Ces Ntxoov Xeeb txawm npaj tau tsiaj yuav rov qab muab kho no ces tab tom yog lub cuaj hlis uas sawv daws ua sub ntag. Sawv daws ua sub ces yog kawm niag uas Ntsuab Lauj no rov qab mus ua neeb kho Ntxoov Xeeb cov me nyuam xeeb ntxwv ntawd no na. Ces nyob rau lawv lub zos ntawd mas muaj Hmoob Hawj, muaj Hmoob Lis, lawv ob xeem Hmoob no ob xeem Hmoob coob tshaj. Ces xyoo ntawd ces nyob rau lawv xeem Hmoob uas Hawj no ces coob coob ces lawv ua neeb sau sub xyoo ntawd thiab. Ces ua ntej ob hnub ntawd no ces hauv lawv zos hauv mas muaj ib yawg hu ua Ntsuab Txhim no yog Ntsuab Txhim Hawj thiab. Ces yog muaj ib niag kwv tij ntawd mas hu ua Paj Txos no. Ces Paj Txos ntawd ces yawg Txos nyem tsiaj, ces yawg muaj peb tug me nyuam, ob tug tub ib tug ntxhais. Ces thaum ntawd Paj Txos txawm tias lub xyoo ntawd lub caij ntawd caij yuav ua sub thiab ces txawm mus kawm Ntsuab Txhim tuaj ib thaj neeb kho yawg peb tug me nyuam. Ces muaj ib tug npua coj tuaj vam yawg peb tug me nyuam ua ke no na. Ces yawg tuaj mus kho ces txawm ob tug tub ib tug ntxhais. Yawg tuaj mus ua neeb ces ua thaj neeb ntawd tag ces lawv tiam neeb. Ces txog zeeg cawv noog neeb ces lawv txawm noog yawg tias ua yawg ua neeb kho peb tug me nyuam no puas muaj kev nyuaj kev caiv kev cim dab tsi no ces yawg piav ces yawg txawm hais rau tias kuv ua ces tsis tas kuv qhia nej, kuv ua xwb ces nej cov mloog xwb nej yeej paub lawm, tsis muaj kev nyuaj dab tsi os. Lub vaj lub tsev los kuv txheeb txhij txheeb txhua kho txhij kho txhua lawm ces zoo tag lawm. Hais txog ntawm peb tug me nyuam ces ob tug tub ces tsis ua cas na, kuv yeej puav leej muab tsa tej ntsuj tib si rau lawm. Tiam sis tus ntxhais no ces ntshe poob plig ib qho twg lawm. Ces kuv muab saib saib no rau tag lawm es yog hais tias hnub puav no ho tus me nyuam ho tau zoo nyob es raws lus lawv no ces nej npaj tau no ces nim no mam li ho rov qab kho dua. Txawm piav li ntawd rau uas tus tswv tsev yog Paj Txos ntawd. Ces niag lawv nyob ib zog xwb ne yom, ces lawv noj haus lawv hu sawv daws tuaj mus sib koom noj. Ces ob hnub ntawd ces niag Ntsuab Lauj tuaj mus nrog lawv koom rooj neeb thiab lauj. Ntsuab Lauj mloog mloog tag ces Ntsuab Lauj tseem xav tau tias ua cas twb kawm koj tuaj ua neeb kho lawv peb tug me nyuam ntawd na es koj twb kho tag lawm na, es koj tseem hais tias yog zoo no ces npaj tau tseem kawm rov qab kho dua thiab, es yog ua li cas? Niag Ntsuab Lauj tseem xav twj ywm ntawd rau lub siab tso tseg no na. Ces lawv koom rooj neeb ntawd tag ces tau muaj ob hnub peb hnub tom qab ces txog hnub lawv ua neeb sub ntag. Ces hnub ntawd ces Ntxoov Xeeb tseem tuaj hu Ntsuab Lauj tias kom Ntsuab Lauj mus ua neeb kho nws cov me nyuam xeeb ntxwv ntawd. Ces hnub ntawd Ntsuab Lauj mus ua neeb kho Ntxoov Xeeb me nyuam xeeb ntxwv ho lawv cov Hmoob Hawj lawv ua neeb sau sub, tiam sis lawv yuav ob tug txiv neeb, ib tug mas hu Ntsuab Txhim, ib tug mas hu ua Tooj Xeeb. Tiam sis tus Tooj Xeeb no mas ib tug neeg ncauj nrov nrov iab nrov nrov thiab yog ib tug neeg kheev tham nyiam nyiam dag tas zog. Nws dag mas dag kawm lom zem xwb, nws tsis dag kawm luag ntxub os, tsis dag kawm poob nyiaj kawm teb chaws hais, nws dag kawm lom zem kawm luag qhuas nws xwb no na. Ces hnub ntawd ces muab hais kiag tias lawv ua peb thaj neeb ua ke na, ua peb thaj neeb ua ke ces nim no lawv ob thaj neeb sub no ces yog ob thaj neeb tseem ceeb, cia cia tuaj tom qab zog, ho Ntxoov Xeeb thaj no no ces ua neeb kho ntsuj kho hlauv xwb ces mus sib tham zog ob zeeg cawv xwb tso ces lawv muab tso tseg tso los sib coj mus koom uas lawv thaj neeb sub no, rau qhov thaj neeb sub no mas lawv yuav tham ntev os. Ces lawv cov kwv tij txiv tub neeg tsawg tsawg ces lawv txawm muab sib yaum li no ces lawv peb thaj neeb ces ua tib hnub ces lawv yuav tiam, tab sis mas xub los tiam rau uas Ntxoov Xeeb lub tsev ua ntej tso no ces Ntxoov Xeeb txawm mus coj lawv. Lawv sib coj los tiam neeb hauv uas Ntxoov Xeeb tsev ces lawv haus txog zeeg cawv uas noog neeb. Ces thaum ntawd ces niag hauv tsev tsaus nyos thiab thaud nws tsis muaj teeb taws zoo ces yawg Ntsuab Txhim txawm nyob tus niag feem dam rau tom ib sab, Tooj Xeeb nyob nruab nrab ho yawg Ntsuab Lauj no ces yawg nyob tuaj tom hauv paus. Txog zeeg cawv noog neeb ces lawv txawm noog yawg tias ua koj tuaj ua neeb kho yawg cov me nyuam no ua puas muaj kev caiv kev cim dab tsi no na. Ces yawg Ntsuab Lauj txawm hais li no, kev caiv kev cim ces ua li kuv hais ntawd, yog kho tsis tau ces thiaj caiv thiaj cim na. Ho peb cov no ces ua neeb ces peb ua tas ces tsis caiv tsis cim dab tsi li. Tiam sis piv xam li hais tias yog koj mus raug dab rau lub zoov lub hav twg lub roob lub hav twg no ces koj yuav tau caiv na. Yog peb hais tias kom caiv ces caiv, koj txhob mus lawm. Ho qhov kho tau thiab tsis tau no ces yus ua tau yus kho tau lawm ces yuav tsum zoo xwb, yuav mus qab roob qab hav los tsis caiv tsis cim dab tsi lawm, tiam sis koj mus raug thaj chaw twg ces koj tau caiv ib ntus mam li mus. Li ntawd rau lawv ces muaj ib tug me nyuam xeeb ntxwv me ntawd ces pheej nrog nrog zaub nrog mov ces kom yawg saib ces yawg tias ntshe yog poob plig qhov me ntsis lawm xwb ces twb muab plhws plhws rau lawm nyaj tsis ntshai. Ces lawv txawm noog yawg tias ua yog poob plig no ua yog raws luas zoo lawm no yuav ua li cas? Ces Ntsuab Lauj txawm teb rau lawv tias, Txawm ua li cas na, kuv twb ua li no tag zoo ces zoo xwb los mas. Kuv twb kho txhij kho txhua li no lawm ces cov kuv tsis kho tsis saib mas lwm hnub ho muaj kev txawv txav li cas yuav saib cas mam saib, cov kuv saib kuv kho no ces kho tas lawm ces zoo xwb los mas. Es nej tseem noog kuv tias tseem yuav kho cas, twb kho tas no ces tau los mas. Kho tag lawm ces zoo xwb los mas. Kuv mas kuv tsis ua li Ntsuab Txhim os. Ua Ntsuab Txhim mus kho Paj Txos me nyuam tso, mus kho peb tug me nyuam ua ke twb kom yus mus kho ne, kho tag no ces yus tseem hais tias ob tug tub mas kho tau lawm tiam sis tus ntxhais no mas ntshe poob plig lawm es yog zoo no ces tsis rov qab npaj tau mam rov qab kho dua es yog li no koj tseem mus kho ua tus dab tsi, peb cov no peb tsis ua li yog kiag los. Txawm piav no ces Ntsuab Txhim nyob tau ib sab niag teeb ntxoo ntxoo ces tsis pom Ntsuab Txhim hnov ces Ntsuab Txhim txawm npau taws ces yawg mas yawg niag tsis tshua nyiam tham tsis tshua nyiam dag pes tsawg ces yawg txawm npuav tus niag yeeb nkab qhov ncauj ces ntshe tham ntawd yawg hnov yawg npau taws, ntog nkaus niag yeeb nkab coj los khob ntawm rooj nrawj nrawj no ntawm rooj. Ces thaum ntawd Tooj Xeeb ntawm ib sab, Tooj Xeeb txawm tias, Yawg Ntsuab, tsis yog Ntsuab Lauj tham ntawd koj hnov koj npau taws los cas koj mus tsau rooj cawv tag npaum li koj na? Yawg thaj teb li, yawg muab niag yeeb nkab coj los tshum ua lwj ua liam tag. Ces thaum ntawd yawg uas Ntsuab Lauj txawm tham neeb tag rau lawv lauj, ces lawv haus cawv los mus txog rau uas nim no Tooj Xeeb, ces Tooj Xeeb los yog txiv neeb ces lawv muab zom ua ke os. Ces txog cawv txog rau Tooj Xeeb, Tooj Xeeb txawm hais rau yawg uas Ntsuab Txhim tias, Yawg Ntsuab, zeeg cawv no peb zeeg lawm, zaum no wb nrog yawg haus yog li, ib ntsis yawg nrog wb haus wb li os. Niag Ntsuab Txhim txawm teb ib niag los npau taws tsawv tias, Niag cawv koj twg twg yog nqhis na? Ua tsis nqhis los muab rau yawg haus tau haus ho. Dag yawg ib nyuag los no tag. Ces npam ntawd lawv noj mov tiam neeb tom yawg Ntxoov Xeeb tsev tag ces lawv txawm muab sib coj mus rau pem lub tsev sub. Mus txog lub tsev sub los lawv rov qab rub lawv peb tug txiv neeb ntawd zaum ua ke thiab. Rau qhov lawv saib siab peb tug no ces txawm muab zaum ua ke, Tooj Xeeb zaum nruab nrab, ho yawg Ntsuab Lauj zaum ib sab, ho yawg Ntsuab Txhim txawm zaum rau tog puab tom uas tog tag lawm, ho nkawd ob tug no mas zaum puab tog txuas. Ces lawv txawm haus cawv tiam neeb rov qab los mus txog rau zeeg cawv noog neeb seb nkawd ua neeb saib lawv cuab kwv tij ntawd ne, ua puas muaj tej yim txawv txav li cas, ua lub tsev twg hnyav li cas rau li cas, txawm piav no. Ces thaum ntawd cawv los txog rau uas yawg Ntsuab Lauj ua ntej, ces Ntsuab Lauj txawm hais rau tias, Ntsuab Lauj ces tsis muaj dab tsi hais lawm ces Ntsuab Lauj ces tsuas yog tias tuaj koom lawv noj lawv haus xwb ces ntsia lawv tham neeb ces zoo lawm xwb. Ces txog nkawd ob tug txiv neeb muaj tsis nkawd mam tham. Cawv mus txog rau tom Tooj Xeeb ces Tooj Xeeb txawm piav raws li qhov Tooj Xeeb pom na. Tooj Xeeb txawm piav tias, O, yawg ua saib ces yawg pab kwv tij cov yawg ua ces yawg yeej muab sau txhij sau txhua lawm, muaj ntiab ua li Hmoob hais mus rau hnub coog li kawg tag lawm. Tiam sis muaj cov me nyuam xeeb ntxwv ntawd muaj ob peb yim hluas ntawd mas zoo li uas cov tsev tsis tau kho muaj ntsis tsaus xwb, tab sis yawg twb muab tshuaj tshuaj ntiab ntiab vij ntiab swv tawm tag lawm es nim no nyaj tsis ntshai, es nyob nyob xyoo tshiab ho npaj tau no los puas sis yuav ua neeb kho tsev tej. Yawg txawm piav no tag ces yawg txawm hais rau Ntsuab Txhim tias, Yawg Ntsuab, kuv muaj li no xwb lauj, txog koj seb koj muaj dab tsi koj maj tham rau lawv. Kuv ces tseem txog tog xwb ces tos nco kuv ntshe koj yim pliag ntawm kuv ib sab tuaj mas, koj mas tsoo ceev tag tas li. Koj huam kiag kuv ntej tuaj lawm mas, kuv tsa los qhov muag ntsia ces koj kwv tw nees twb yim pliag yim pliag pog pem npoo roob yuav ntxeev ntawm sab nraud lawm. Es txog koj seb koj tus tuaj mus ceev tshaj plaws seb koj pom dab tsi koj piav qhia rau lawv. Tooj Xeeb txawm piav no rau Ntsuab Txhim ces Ntsuab Txhim cia li sawv tsees tam sim ntawd mas laj qas pis, Dev dag ntawm koj, koj niag pom kuv tuaj qhov twg tuaj na? No ces Tooj Xeeb txawm tias, Ua, dev dag cas na, wb nyob ua ke ntawd ces kuv tseem hu huaj hu huaj, thuj thuej thuj thuej xwb, tos nco kuv pom koj nees kwv tw dawb liam tuaj ces kuv tsa qhov muag ntsia ces koj twb pog pem dawm twb yuav ntxeev pog sab nraud, roob yuav mus lawm Suav teb lawm as. Es yus tus ceev tshaj huas tau ntej deb tshaj ces yus pom dab tsi ntau yus kuj qhia rau lawv los mas. Niag tsov tom dev dag ntawm koj tsis tsim txiaj ne koj. Luag ua neeb tham qhov twg qhov ntawd pom es koj niam pom kuv mus qhov twg na? No rau Tooj Xeeb ces Tooj Xeeb tias, Tsis pom koj mus qhov twg li cas na? Thaum mus mas wb ua ke mus los mas, Thaum mus kuv yeej hu laib koj ntej zog, txawm tsis tos nco ces nees heev lawm tuaj kuv ntsia koj nees kwv tw dawb lias ces pom koj kwv tw nees yim pliag ces kuv ntsia koj twb pog nraum roob yuav ntxeev mus Suav teb lawm, es tsis li kuv hais lawm. Hais li ntawd ces Ntsuab Txhim npau taws, Ntsuab Txhim sawv tsees teb nkaug diav ntawm rooj nrov nkhav xwb ces neej ces ntsej muag no saib tsis taus kuv tus no xwb ntag. Ntsuab Lauj Nab twg yog ntawm nej na? Nej Txooj Kum txawj neeb siab npaum twg tso nej mus pab maj kuv tus no tag npaum no? Yog cem tib lo ces yog tawm plaws nraum zoov ces cov neeg luag ntsuag qees ces tias, Yog Ntsuab, yog Ntsuab, txhob rawm maj, txhob rawm maj, ua siab ntev muab tsis mas tham, tsis tham no nej tham, nej cov kwv tij no saib tsis taus kuv tseem thov kuv tuaj ua neeb ua tau dab tsi? Yog cem cem khiav lawm ces lawv cem cheem tsis tau, yog cem lawv khiav lawm ces Tooj Xeeb luag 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 ces Tooj Xeeb tias, Ub, yog Ntsuab Lauj los, ntshe wb hais lus tau siab yawg los yuav cas ne? Ntsuab Lauj txawm tias, Hais tau nws siab li cas na, tsis li kuv hais lawm. Nws ua neeb kho paj txom paj txom tib ntawd ne, kho yog peb tug me nyuam na, twb kawm yuav mus kho twb kho tas no tseem hais tias yog zoo no tseem rov qab kho dua, es yog li ntawd yus tseem mus kho ua tus dab tsi lawm? Ntsuab Lauj mas Ntsuab Lauj txawm piav tas ncaj os. Tooj Xeeb txawm hais tias, Ub, ua cas yus piav no xwb, xav tias yus twb pom yawg ua ntej, yus kuj piav tias ntshe yawg hu yus ntej ces yawg pom ntau yam yawg qhia no cas hais no rau yawg xwb, yawg npau taws tseem khiav thiab ne, khiav kav liam puas chawj, yawg khiav lawm ces muab yawg nyiaj nqi neeb rau kuv kom tag na. Tooj Xeeb tseem dag no ces yawg muaj cov tub nyob ntawd hnov thiab los as. Ib me ntsis ces lawv tias, Koj tsis hais koj thiab, ib me ntsis mas yawg haj yam npau npau cas, tsis kam nrog luag tiam tsis nrog luag nyob ces muab nyiaj teeb rau kuv kom tas na. Yawg txawm hais ntawd rau lawv ces lawv tias, Koj tsis hais koj, yawg hnov yawg haj yam chim rau koj, chim kav liam los mas. Yawg txawm teb los niag nyom daws rau lawv tag ces lawv noj mov tas lawv xa neeb mus tsev ces lawv txawm muab cov nyiaj neeb los tej ntawd nqa mus rau yawg Ntsuab Txhim ces ntshe cov tub mus txog txawm piav qhia tej niag qub lus rau Ntsuab Txhim, Ntsuab Txhim npau taws. Ces lawv cev cov sub ntawd tau ob hnub ces hnub thib peb ces Ntsuab Txhim thiaj nqa kiag cov nyiaj neeb no coj tuaj mus rau tom nais npab, tuaj mus foob kiag uas Tooj Xeeb rau tom thiab uas Ntsuab Lauj nkawd ob leeg rau tom nais npab hais tias, Tooj Xeeb nkawd hais no mas saib tsis taus yawg. Yawg yog ib tug laus na, yawg no tsa tau thwj tim coob li coob na, nkawd txawj ntse npaum twg nkawd muaj tsawg leej thwj tim. Lawv cov no yog nws thwj tim xwb no ua cas mus saib tsis taus nws. Yuav lam tau hais ub hais no na, luag ua neeb muaj li cas luag kuj hais li ntawd los pom, luag nyob luag vaj luag tsev tsis tau taij kom tuaj mus ua neeb tom nws vaj nws tsev tso, tuaj thov yuav mus ua neeb tso yuav mus hais ntawd rau luag. Seb yog Tooj Xeeb ntshaw cov nyiaj teeb neeb dhau ces kom tuaj sib hais qhov no tso. Yog thaj neeb no yog Tooj Xeeb ua xwb ces cov nyiaj no muab rau Tooj Xeeb yuav kom tas. Ho yog hais tias yog nkawd ob leeg ua ces seb Tooj Xeeb yuav hais li cas. Ua cas tus Tooj Xeeb thiab tus Ntsuab Lauj no mas hais lus siab ntawd tag npaum li no. Tus foob rau tom nais npab tsis txaus siab ces ua cas tau ob hnub peb hnub tom qab ces nais npab tswv zos cia tuaj hais rau uas yog Tooj Xeeb tias, Ub, npawg Tooj Xeeb lauj, Tooj Xeeb no mas yog Hmoob Muas, tiam sis cov neeg kwv tij kwv npawg xwb. Npawg Tooj Xeeb lauj, ua cas hmo ib peb sib tham peb nyuag los li ntawd xwb kuv tsis nrog nej koom kawm kawg thiab. Ces yawg Ntsuab Txhim tuaj tham nws npau taws vog rau kuv hais tias nej mus ua neeb es koj hais lus saib tsis taus yawg mas yawg chim dhau lawm. Koj yuav cov nqi neeb no yawg tsis txaus siab, yawg nqa cov nyiaj neeb tuaj tso tom kuv thiab tuaj foob kuv, koj rau tom kuv, yuav kom hu koj tuaj nej tuaj sib tham no, yuav cas no? Yawg Tooj Xeeb luag luag taig, Tooj Xeeb tias, Npawg, npawg, Ntsuab Txhim tseem foob kuv, foob kuv lawm zaj twg na? Luag haus dej haus cawv luag sib tham dag los zem xwb na. Ua cas ib tug neeg nyob siab me tag npaum ntawd tseem foob kuv thiab? Foob kuv los puas sis, tuaj seb yuav hais dab tsi rau kuv los mas. Hais ntawd ces los txog ces Tooj Xeeb txawm tuaj hais rau Ntsuab Lauj tias, Ntsuab Lauj los, wb tau plaub los. Tau plaub dab tsi? Plaub ua neeb tiag. Ua neeb tau plaub cas? Es hnub ib twg twg kom koj mus thuam yawg na. Koj thuam yawg hais tias yawg twb mus ua neeb kho lawv tag los yawg tseem tias zoo kom rov qab kho dua. Ho hnub ntawd los ua li hais ntawd na, wb ua neeb ua ke ces cawv txog kuv, kuv tseem hais rau yawg tias yawg tus huam kuv ntej na, huam kuv ntej pom yawg nees kwv tw dab li rau pem dawm, kuv ntshe twb pog Suav teb na. Yawg muaj dab tsi kom tham rau lawv no yawg chim na, tsam yawg foob wb rau tom lawv ne. Tom tswv zos na npaj siab yawg mus hais rooj plaub no yog na. Hais li no na, yawg Ntsuab Lauj luag luag tag ces Ntsuab Lauj tias, Yawg muaj npaum koj hais ces pais los pais mas, cia koj hais xwb kuv tsis hais os. Lam na, ob leeg hais ntag ho. Ces tau ob hmo tom qab lawv tuaj hu Ntsuab Lauj thiab Tooj Xeeb nkawd mus txog tod ces lawv thiaj noog uas yawg Ntsuab Txhim hais no, Yawg Ntsuab Txhim, koj yog tus tsis txaus siab tuaj foob Ntsuab Lauj thiab uas Tooj Xeeb nkawd, ces muaj dab tsi koj piav? Ces Ntsuab Txhim thiaj hais li no, hais txog nkawd ces qhov yawg chim tsis txaus siab tuaj foob nkawd ces muaj li no. Hais txog ntawm Ntsuab Lauj ces ua cas yawg mus ua yawg neeb na, yawg tus pom yawg tus paub na, tsis yog Ntsuab Lauj na. Ua cas Ntsuab Lauj txawm tuaj mus lu thu thuam yawg hais tias, yog neeb saib lawv zoo tseem kawm rov qab kho, yog no tseem mus kho ua tus dab tsi? Hais no mas tub qaug yawg cov neeb lawm. Hais txog ntawm Tooj Xeeb thaum ua rooj neeb no, lawv yeej tham muaj quag lawm. Ua cas Tooj Xeeb hais tias kuv niam txeeb Tooj Xeeb tug noj, kuv niam hua Tooj Xeeb khiav mus pog Suav teb lawm, mas kuv txeeb tau ntau tshaj muaj dab tsi kuv hais rau lawv, tub qaug kuv na. Tsis tas Tooj Xeeb tseem tias kom kuv muab cov nyiaj teeb no rau Tooj Xeeb kawm tag thiab, cia Tooj Xeeb yuav kawm tag thiab tsis pub kuv yuav no mas tub qaug kuv lawm. Ces tam sim no ces thaj neeb yog Tooj Xeeb ua xwb ces cov nyiaj neeb no muab rau Tooj Xeeb yuav kawm tag kuv tsis yuav ntag na. Ho Ntsuab Lauj los hais no los siab kuv tub qaug kuv mas kho kuv tsis kho mas tsis tau li. Txawm piav no rau lawv tag ces o, zaum no ces lawv txawm ho noog tias ua li no Tooj Xeeb thiab Ntsuab Lauj, ua neb no ho muaj dab tsi, neb ho tham tuaj soj no ces Tooj Xeeb txawm tias Ntsuab, kawm ntawm koj tuaj koj xub piav lawm no ces Ntsuab Lauj txawm hais no, a, kuv ces tsis li kuv hais las. Nej hu npawg Paj Txos tuaj me. Npawg Paj Txos thiab hu cov neeg uas hnub ntawd mloog neeb tuaj me. Twb kawm yawg mus ua neeb kho npawg Paj Txos peb tug me nyuam na, es twb muaj ib tug npua no vas peb tug me nyuam na, ob tug tub ib tug ntxhais na, es tsis muaj li kuv hais tiag las as. Twb kawm koj mus kho tas koj kuj tias zoo xwb los as, zoo tsis zoo koj twb kho tag ces zoo xwb los as. Koj mus kho no ces koj tseem tias ob tug tub mas tsis muaj dab tsi, tab tus ntxhais ntshe poob plig lawm, es koj twb muab txhawb txhawb tsa tsa rau hnub puav no zoo no ces txawm npaj tau mam rov qab kho dua. Es yog li ntawd koj kuj txhob kho tus ntxhais, koj kuj kho ob tug tub xwb. Koj twb kho peb tug tag koj tseem rov qab kho ua tus dab tsi thiab? Kho tsis tau koj kuj hais tias tsis tau es txhob ev luag tauj npua, txhob yuav luag nyiaj neeb los pob. Ev luag tauj npua noj tag no tseem tias kom rov qab mus kho dua thiab na. Hais li no puas yog neeg dag tsis yog mas? Ces Ntsuab Lauj txawm piav tam ncaj rau lawv ces lawv txawm tias yog piav li koj xwb no ces paub lawm. Ua Tooj Xeeb koj ne ho muaj dab tsi? Ces Tooj Xeeb txawm tias kuv es muaj dab tsi na, wb ua neeb ua ke na, es cawv txog kuv ces lawv noog kuv ces kuv muaj li cas kuv kuj piav rau lawv tag ces kuv txawm dag yawg Ntsuab ib nyuag los tias thaum ntawd yawg Ntsuab yeej xub nqis neeb ua ntej kuv nqis tom qab ne, ces kuv txawm dag yawg Ntsuab ib nyuag los tias saib yawg Ntsuab tus uas hu kuv ntej lawm es, nim no kuv pom yawg nees ko tw dawb lias, kuv tig qhov muag ntsia twb pog Suav teb seb muaj dab tsi ho kom yawg tham na. Kuv dag nyuag los rau yawg xwb ces yawg npau taws cia sawv khiav lawm tias hais no mas saib tsis taus yawg. Es yawg tias hais no ces txeeb yawg tug noj no los? Kuv tsis tau cem tias yawg tub nkeeg ua neeb mus tsis kawg na, tsis tau cem tias cov neeb tsis zoo no na. Es kuv hais rau lawv xwb nej tsis xav seb puas txhaum los tsis txhaum mas. Txawm piav no tag ces lawv cov laus neeg mloog mloog tag ces lawv txawm tias, Ub, yawg Ntsuab los, koj siab me lawm. Hais txog ntawm Ntsuab Lauj cov lus los kawg koj yeej hais li ntawd lawm. Ntsuab Lauj thiaj piav li ntawd xwb mas tsis muaj kev txhaum dab tsi na. Hais txog Tooj Xeeb neb rooj neeb los Tooj Xeeb hais cov lus xwb tsis txhaum koj dab tsi qhov twg. Lus neeb nej sib dag huv si lom zem xwb. Nws tsis yog cem lus thu koj cov neeb tias koj niam ua dau dig ua tsis kawg paus kaj ntsis mas tsis tsim nyog noj nyiaj li cas. Yog tsuas dag los ntawd rau koj xwb mas txiv tub ua siab loj, es tsis tsim nyog koj yuav tuaj foob yawg. Hais txog cov nyiaj neeb ces lam sib dag xwb, yog koj li ces yawg txawm yuav los peb yeej tsis muab, yeej muab rau koj lawm ces koj yuav tsis yuav yeej muab rau koj ces tsum. Hais txog qhov yuav kho koj tsis kho koj ces cov kwv tij txiv tub ces lwm zaus muaj dab tsi los nim no ua zoo sib tham xwb es ua siab loj. Yuav kom muab lawv nplua ib pob ib thooj rau koj ces peb tsis nplua na. Lawv muab sib tham no tag ces yawg Ntsuab Txhim tsis txaus siab, Ntsuab Txhim tias tsis nplua kho los mas tsis tau li ntag. Saib tsis taus yawg cov neeb, lus thu cov neeb mas kho ces kho, tsis kho mas tsis tau li. Ntsuab Txhim txawm ua nyuab ntsuav rau ob tug ces ob tug tias, Wb ces li kuv hais xwb las, yog tsis muaj li wb hais ces kho koj, muaj li wb hais ces tsis kho koj ho. Hais ntawd ces Ntsuab Txhim tsis txaus siab ces lawv txawm hais rau Ntsuab Txhim tias kom uv, txiv tub ces kom uv nyob ua ke, ua neeb ua ke ces kom sib uv. Hais Ntsuab Txhim tsis txaus siab tias yog no ces yuav foob pem toj xeem. Yog koj tsis txaus siab koj yuav mus toj xeem ces kav liam xwb tiag. Ces los tsev ces Ntsuab Txhim cia li ntsia to lawm. Ces ntshe Ntsuab Txhim xav mus tsis mus tsis los ces Ntsuab Txhim cia li tsum los. Ces ho rov qab los hais txog ntawm Ntxoov Xeeb lub liaj na. Ces xyoo ntawd Ntxoov Xeeb muaj mob ces yawg Ntsuab Lauj no mus ua neeb kho uas Ntxoov Xeeb ntawd tag ces yawg xav xav xyoo tshiab yawg txawm tsis ua. Yawg tsis ua ces yawg txawm tham tias seb puas muaj neeg yuav yawg lub liaj ntawd ces yawg muab muag. Ces cov neeg zej zog ho mam paub tias lub liaj ntawd yawg ua muaj mob lawm, ces lawv tus twg los tus txawm tsis teb yawg li cas. Ces thaum ntawd lawv ho muaj ib niag yawg ntawd hu ua yawg uas Ntxoov Mas no, yawg Hmoob Lis thiab, puas yog yawg ntawm uas Ntxoov Xeeb lawv cov niag yawg nyob nram Nyab Laj teb. Ces lawv tib pawg kwv tij tuaj saib lawv ces yawg txawm piav piav lub liaj qhia rau tag ces yawg txawm tias, O, yog koj mus ua muaj mob li ntawd no mas tej zaum ib qho mas koj mus ua koj tsis teev dab teb dab chaw. Tsis tas li ntawd no mas tej zaum ho yog koj mus ua koj neeg tsawg es tej zaum luag tuaj koj mus txom qis xwb tsis ntshai. Kuv nyob nram ub los kuv yeej ua ua thiab. Yog zoo no ces koj mus ua ces koj fiv. Ua no na ces txawm sib tham sib tham ntawd sib qhia tag ces Yawg Ntxoov Mas txawm tias yog koj tsis ua no koj puas kam muab muag rau kuv? Koj kam muag rau kuv no ces kuv los tsis xav nyob nrad thiab nrad tsis muaj chaw ua noj, kuv los nyob qhov no muab muag rau kuv. No ces Ntxoov Xeeb txawm tias seb koj puas yuav, yog koj yuav ces muag los muag, tiam sis mas kuv muag qhov ntawd rau koj no ces kuv yuav mus khawb lub puag nram qab, tiam sis lub nram qab no mas yuav nrug lub ntawd deb lawm nyob tsis sib pom. Ces Ntxoov Mas txawm tias yog koj kam muag ces wb mus xyuas, mus xyuas kuv nyiam ces wb muag rau kuv tso es koj mam khawb lub tsheb rau koj. Ces hnub ntawd ob txiv tub thiaj tuaj mus xyuas lub liaj ces tuaj mus saib tag ces Yawg Ntxoov Mas tias kuv nyiam lawm, koj kam muag ces muag rau kuv. No ces yawg muab lub liaj ntawd muag, Ntxoov Xeeb thiaj muab Ntxoov Xeeb lub liaj ntawd muag tsib choj rau Ntxoov Mas. Ces xyoo ntawd ces Ntxoov Mas thiaj los nrog uas lawv nyob yog xyoo 90. Yawg los txog ces cab cov twm muaj li 10 tawm tus ntawd coj los tso kiag rau nram lub liaj nrad. Txog lub caij ua liaj ces yawg cab cov twm coj mus laij ces qa maum qa me nyuam qa phaw ces laij txhua tus li ntag. Ces tsaus ntuj ces txawm muab cov twm ntawd coj mus khi tib niag pawg rau pem hauv liaj uas pem yeej muaj ib lub hawv ces muab coj mus khi rau pem hauv liaj. Hmo ntawd ntuj los nag xuj xuav no ib hmos yuav kaj ntug, pom kev txem txoog cas twm pheej quaj nyij ngaj nyij ngaj ho nrov plig plog plig plog plig plog tom hawv tuaj ces o, tus yawg Ntxoov Mas no txawm tuaj mus xauj, tuaj mus saib ces nws tseem tsaus nyos ces tsis pom dab tsi, cov twm mas taub hau pes yees rau ub rau no xwb. Yawg nyob nyob ces pom kev huv zus pom kev huv zus, yawg ntsia tom lub hawv twm ntuj, tib tug hnab liab caj dab ces taub hau pes yees txij nkaus taub hau ces yoj yaws yiag. Ces cov twm tsa lo taub hau ces nws sawv nyob hauv lub hav iav ces sawv tsees tuaj ces tib txauj tuaj mus tus twm, tus twm ntshai tus twm tib yoj taub hau dhia tib plhaw nrov plog rau tod, thaub qab ncho twm rov qab zoo li rov qab tib sa los mus txog nws rov qab tib ncaws mus rau twm. Twm rov qab tib sa rau tod ces quaj ib suab ces nrov plig plog rau ub rau no ces o yus, pab twm ntawd ces tab los nyas muab tus uas nab ntawd puav rau hauv tas zog, tus nab ntawd los ncaws tas zaj tas zog ces o, yawg Ntxoov Mas ntsia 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 tag ces yawg xav xav tias o, cas lam muaj tus hnab loj tag npaum li no pheej los nyob qhov no ib tsam yog qhov uas yawg Ntxoov Xeeb tuaj ua Ntxoov Xeeb mob mob mas yog qhov no lawm ntag lauj. Yawg tseem xav twj ywm rau lub siab li no ces pom kev huv ces cov twm khiav tag lawm. Ces tus nab no ces nyob lub hawv hauv ces tsis tawm li na. Ces yawg los txog ces yawg thiaj los xeem, yawg los xeem thov ces xeem thov ces xeem thov tau ces yawg thiaj li mus xov ib tug lauj kab ncig uas lub hawv ntawd. Yawg thiaj li mus fiv tus dab zaj ntawd hais tias kom sawv daws nyob ua ke ua kwv ua tij kom sib hlub, mas nws nyob mas kom nws nyob txij li lub hawv los yog nyob txij lub zos ntawd rov pem xwb tso tseg yam no rau yawg ua noj. Ib xyoo twg mas yawg pauj ib tug lau qaib dawb thiab nyiaj txiag xyab ntawv rau uas tus dab zaj no no na. Ces yawg thiaj mus xeem li no ces xeem tau ces yawg thiaj mus fiv li no tag ces yawg thiaj mus xov lauj kab kem tsis pub nyuj twm mus tsoo lub hav iav ntawd. Ces yawg tus kwj liag yeej los mus ib sab thiab tab sis mas koog zoov ntawd ces yawg cia muab koog zoov ntawd txwv cia ces tsis pub tsiaj mus tsoo koog zoov ntawd li. Ces tau ib ob xyoos tom qab no ntxiv ces koog ntawd cia li sawv ua txiv yeem tuaj ces lub liaj ntawd ces yawg ua nram no ces ib xyoos yawg pauj ib tug qaib dawb nyiaj txiag xyab ntawv rau. Ces yawg thiaj ua tau lub liaj ntawd los lawm os. Mas yog yawg txhob mus fiv li no mas xyov yawg ua puas yuav laib thiab, tab sis mas yawg mus fiv ces txhua txhua xyoo koj ua ces koj yuav tsum tau pauj. Xyoo twg koj tsis ua ces tsis pauj los kav liam, xyoo twg koj ua koj yuav tsum tau pauj no na. Mas nyob li zaj no los nws yog ib qho phom sij rau yus kawg nkaus thiab kuv muab tham los tso tseg no xwb. Vam thiab cia siab tias kuv tsoom saib nej sawv daws hnov los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam soj qab mloog zaj tshiab rau hnub tshiab tom ntej no mus ntxiv.